Haré hoitám dukkór hotá, honíkiyé fúinto nosá Ruáingga koumor hotá. Bosór fúrai giyói, aij foijjonto añára rifuzi kempor mazé táigiyí goi. Gelde bosór Romzanor mazé mone goijjílam dé, e bosór Romzanor ruzaré nizor decót zaiyóre dóriyum. Bosór fúrai giyói, aij foijjonto añára rifuzi kempor mazé táigiyí goi. Gelde bosór Romzanor iftaror thaimor mazé mone goijjílam dé, e bosór Romzanor iftaror ruza, iftar ókkol nizor decór somónir mazé zaiyóre goríyum. Ó Húda, añárar arzugán añárar dilor mazé táigiyói. Aij foijjonto añára ódode rifuzi kempor mazé táigiyí goi. Kintu añárar acágan honótte fura no. Ó Húda, duniya yiánor mazé tottún aró pawarful ola manúic honíkiyé nái. Siríf tui zodi soódde óile añáráre añárar decór mazé wafes loi zait faro. Fottí bosór zodi Id aiyédde óile añára mone gorí dé e bosór Idor kúci háci rifuzi kempor mazé gorídde óileyó aiyédde bosór Idor kúciré nizor decót zaiyóre goríyum. Ó Húda, bosór fúrai zagói, Id fúrai zagói, ódode añára rifuzi kempor mazé tái zaigói. Ó Húda, siríf tor uore bóroca. For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.